Yar baade 4 nombor jumla óilde, "وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب." Allah taala formade, ya Muhammad, tui hoi do, "آمنت بما أنزل الله من كتاب." Añí iman ainní Allah taala ze honó kitab asmanottú nazil goijjé, e hár kitabor uore, tamam kitabor uore añí iman ainní, añár iman beggúnor uore asé, e hotán tui hoi do. Toi hoitó hoódde hare, e ziín niki de asé ki na hoó, Yahud Nasara de mushrikin ól asé, ze tará dinor mazé ikhtilaf goríya, المتفرقون في الدين، المختلفون في الدين, Yahud Nasara ókkol, mushrikin ókkol, e hítarare de asé ki na, tui hoi do de hondilla, añí de asé Allah taala asmanottú zedún kitab nazil goijjé, ze honó kitab nazil goijjé, beggúnor uore iman ainní, beggúnor uore iman asé, héen hoi tui elan gorí do, hoi do. Añár iman, añár akida tuáñrar dóilla no. Ahale kitab ókkole, Yahud Nasara ókkole kessú mainné, kessú no mane. Ar mushrikin ókkole honó kitab no mane. Toi tuñí hoi do de, añár akida, añár iman tuáñrar dóilla no. Añár iman óilde, añár akida óilde hondilla, zedún kitab Allah taala asmanottú nazil goijjé, hín beggún hók de híyan de asé, híyan uore añár iman. Añí beggúnore hók buliyaré añí mani. Eçé ma zibá niki asé, ma ibáttu ekkán umumor maana buzá zar. بما أنزل الله، ما أنزل الله hoilé Allah taala zedún kitab nazil goijjé, beggún goli giyé goi, umumor maana buzá zar mattún. Ar moto من كتاب hoiyaré kitabore nokir ainné de híyane yó umumor taid gorér. Tóile hétolla بما أنزل الله من كتاب héen hoilé, toi híyanottún de asé ki na hoó ki buzá giyé? يعني جميع الكتب المنزلة من السماء. Héen óile آمنت بما أنزل الله من كتاب, ibár motolob óilde, آمنت بجميع الكتب المنزلة من السماء. Allah taala asmanottú zedún kitab nazil goijjé, añí hín beggúnor uore iman ainní, héen hoiyaré tuñí hoi do, e ahale kitab ókkolore, mushrikin ókkolore, e dinor ikhtilaf goríya, dinor mazé firka bondi goríya manúic ín ókkolore. Tóile tuñí hoi do de, añár iman zeén niki Kuranor uore asé, añí Kuranor uore zeén niki iman rakí, héndilla Tourat uore iman rakí, Injil uore iman rakí, añí Tourat, Zobur uore de asé iman rakí, héndilla aró zedún Allah taala sahifa ókkol nazil goijjé ambiya ókkol uore, hín beggúnor uore añár iman asé, añí beggúnor mani, beggúnor hók de híyan mani. Tuáñrar dóilla no, tuáñra kessú mainno, kessú no mano, mushrikin ókkole uggúa no mane, añár iman héndilla no, añár akida héndilla no, e hotán tui hoi do. Insán ókkolor bútore kutube samawiya sombonde tin kisím ói giyé goi. Ek kisímor manúic endilla asé, ziíne honó kitab no mane, beggúnor inkar goijjé, beggúnor sáte kufuri goijjé, híin óilde mushrikin ól. Ar ek kisímor manúic tará, ze tará zedún kitab asé, munazzal minas sama, beggúnor mane, híin óilde mu'minin ókkol. Añára zedún kitab Allaye asmanottú nazil goijjé, hín beggúnor uore añára iman rakí. Yián óilde imanor de asé ekkán rukun. آمنت بالله وملائكته وكتبه. Zedún kitab asé, ziín Allaye asmanottú nazil goijjé, hín beggún hók de yiánor añára iman rakí, mu'min ókkolore yián foroz. Ibá dusára kisím. Ar uggúa tesára kisímor manúic óilde, ze tará kessú mainné, kessú no mane, híin óilde Yahud Nasara, ahale kitab ól. Ei yiánor sombonde Allah taala Rosul sallallahu alaihi wasallam hukum goródde, tuñí hoi do hítarare, ei Yahud Nasara ókkolore, mushrikin ókkolore, añí zedún kitab Allaye nazil goijjé, hín beggúnor uore iman rakí, e hotán hoi do. Toi yián to arekkán hotá buzíbar asé de, kiyán hoilé, Allah subhanahu wa taala ziyán Rosulore hukum goijjé, zedún kitab Allaye nazil goijjé, hín beggúnor uore iman ainní, hoi do, hoi do hoiyaré. Yiáne Rosulore ziyán niki Allaye hukum goijjé, amor ziyán niki Rosulullah aiccé, yiáne Rosulor tamam ummot beggúnore cámil goríbo. Tóile tamam ummote Muhammadir uore hotán foroz de ki, Allah taala ki asmanottún zedún kitab nazil goijjé, munazzal minas sama, zedún kitab asé, hín beggúnor hók de yiánor iman rakón. Yián óilde imanor ekkán rukun. Baki roiyé há híinor etteba gora foribó né, zodi híanor honikka sual goille, híanor juab óilde híinor etteba gora no foribó. Etteba gora foribó de Kuranor, ummote Muhammad ella buliyaré Allah taala zibá kitab nazil Kurane Karim, etteba gora foribó de Kuranor, Kuranor ze Allah taala coriyot diyé, e córiyotor etteba gorá foribó, Rosulore ze hákam diye hákamor etteba gorá foribó, kintu iman rakí de beggúnor raká foribó. Etteba óibo de Kuranor. Yiáñ tokke Yuhud Nasara ókkol hítarattú Kuranor etteba gorá foribó. Zette Kuran nazil óiye, Rosul sallallahu alaihi wasallam Allah taala zettór mazé mabus banai de feçáiye, yar agor kitab ókkolor ze córiyot asé, beggún Allah taala mansuk gorí félaiye. Ehón honikalla jaiz no óibo de Kuranore cúriyaré ar uggwá kitabor amol gorón, honikalla jaiz no, kitab de hín de, ene de muharraf, hínore bodoli sodoli félaiye. Ehón Kuran zettór mazé nazil óiye, Kuranottún eraz gorí ar uggwá hono kitabor amol gorón honikalla jaiz nai. Allah taala córiyot ín beggún mansuk gorí félaiye. Sóhi hádis ókkolor mazé aiccé de, endilla hoiyé de Rosul sallallahu alaihi wasallame, zodi añár zomana yiánor mazé Musa alaihissalam zinda táito bóli aré, Musa alaihissalamottu añár etteba gorá foitto. Héndilla Isa alaihissalam zeéñtte asmanottún nazil óibo, ahéri zomanar mazé, héttor mazé Isa alaihissalamor foroz óibo de, e Rosul sallallahu alaihi wasallamor córiyot yiánor etteba gorón. Hétolla yián sóhi hádis ókkolor zera sabit, Isa alaihissalam zeéñtte asmanottún nazil óibo, héttor mazé híba Injil mozin no solibó, duniyar mazé Injil de honikka no solaibo. Híbaye ódode Kuranor etteba goríbo, Kuran mozin duniyar manúic ókkolor solaibo. Hétolla zeéñtte Allah taala Rosul sallallahu alaihi wasallam de feçáiye, Kurane Korim nazil goijjé, tóile duniyar tamam insan beggúnolla bóli ar foroz ói giyé de, e Kuranor etteba gorón, Rosul íbar etteba gorón, agor din ziín asé, hín beggún ki mansuk ói giyé goi. Yar baade 5 nombor jumla óilde, "وأمرت لأعدل بينكم." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde hondilla, hoódde añáre hukum gorá giyé, yáni Allar torfóttu Allah hukum de hondilla, "لأعدل بينكم", tuáñrar dormiyanor mazé adol goríbolla bóli aré. Tuáñra hoódde koum hoiyaré hétab goijjé de, hí muhátab honnín, ódode manúic ún. Ziíne dinor mazé firkabandi goijjé, dinor mazé ixtilaf goijjé, المتفرقون في الدين، المختلفون في الدين. Híin honnín Yuhud Nasara de muchrikine Arob. Tóile motolob hondilla óibo, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, hoódde añáre hukum gorá giyé, ó Yuhud Nasara ókkol, ó muchrikín ókkol, añáre hukum gorá giyé Allar torfóttun tuáñrar dormiyan mazé adol kaim goríbolla bóli aré. Toi kiyór mazé adol goríbo hoilé baade mufassirin ókkole héçe kessú hás hás jinís ókkol boyan goijjé de asé. Lekin afzol óilde yiánore am rakón. Hondilla, "لأعدل بينكم في جميع الأشياء وفي جميع الأحوال." Tamam jinís ókkolor mazé, tamam umuror mazé, tamam halotor mazé adol kaim goríbolla, insaf kaim goríbolla Allah taala añáre hukum goijjé, héen hoi am rakón, yián beci afzol. Hétolla hoiyum de, "لأعدل بينكم في جميع الأشياء وفي جميع الأحوال." Tuáñrar dormiyanor mazé adolor sáñte faisala goríbolla, honikore zulum no goríbolla Allah taala añáre híyan hukum goijjé. Islam yián óilde dinul adol, Islamot zulum nai. Ar ekkán hotá buzíbar asé de yián to kiyán hoilé, Kurane Kerimor ayat ókkolor nuzul hás óilde hukum am. Yiántun Yuhud Nasara de muchrikín ókkolore hétab gorá gileyó, tuáñrar dormiyanor mazé adol kaim gorí Allah taala añáre hukum goijjé, héen hoiyá taráre hétab gorá gileyó, lekin adol kaim gorónor amor de niki asé, yián ammatun nasolla óibo. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallame duniyar mazé ammatun nasor dormiyanor mazé adol kaim goijjé. Sirif Yuhudi Nasarar dormiyanor mazé kaim goijjé de no, sirif muchrikín ókkolor dormiyanot kaim goijjé de no, ammatun nasor dormiyanor mazé adol kaim gorí duniyar mazé daháiye, adolor mesal kaim goijjé duniyar mazé. Hári ókkolla adol goijjé. Manúic íba mumin ók, yáto kafer ók. Manúic íba Arobi ók, yáto Ajomi ók. Manúic íba dustó ók, yáto ducmon ók. Hári ókkor dormiyanor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame duniyar mazé adol kaim goijjé, insaf kaim goijjé. Islam yián óilde dinul adol. Islamor mazé kine zulum nai. Hétolla hoóidde nuzul hás óileyo, hétab ítaralla hás óileyo, kintu hukum am. Zodi yiántu honikka sual gore, añára beca beci musolman ókkolore dekídde ar zonore zulum goredde dehá zar. Toi Islam yián dinul adol en hoór. Allah taala Rosulore adol kaim gorí hukum goijjé en hoór. Te musolman ókkole keéngorí zulum gorér? Eén zodi honíkka sual goré, híanor juab óibo de, zibáye zulum gorér, zalem zibá niki asé, hórabi híbar bútore, híbare dine zulum goríbolla hókum no goré. Dine hókum goijjé de adol goríbolla. Islame hókum goijjé de híbare adol goríbolla. Islame híbare zulumottún mana goijjé de, zulum goríbolla hókum no goré. Tóile híbaye zulum gorédde yián hórabi híbar bútore. Islam ziyán asé, yián dinul adol. Islame zulumore mana goijjé de. Tóile híbaye zulum keéngorí gorí farer hoilé, híbaye Islamor talimat mozin no soledde tolla. Islamor ahkam mozin híbaye no soledde, Islamor ahkamor etteba no goredde, hétolla híbattí zulum yián sádor ói faredde. Zodi híbaye Islamor ahkam mozin solto, híbaye dinor zodi furafuri etteba goittó buliyóre, híbattú zulum yián sádor no faitto. Hétolla hoó zaibo de, dinor mazé honó noksa nai. Noksa óilde zalemor bútore. Islam yián óilde dinul adol. Islamor mazé zulum mana zulum nai. Hétolla Allar Rosule duniyar mazé ammatun nasolla buliyóre, ammatun nasor dormiyanor mazé duniyar mazé adol kaim goríyóre, adolor de azkar ehón mesal yián duniyar mazé kaim gorí giyé. Yar baade 6 nombor jumla óilde, الله ربنا وربكم. Allah subhanahu wa taala híba añárar Rob, tuáñrar Rob. Añáráre faloiya, tuáñráre faloiya. Hétab óilde, óde Yahud Nasara de mucríkin ókkol beggúnore. Beggúnore hétab gorí hoó zadde, الله ربنا وربكم. Allah taala añárar Rob, tuáñrar Rob. Ei jumla ibár moksód óilde, ekkán óilde touhídor elan gorón, Allah subhanahu wa taalar rububiyotore sabit gorón, yáni e hotánore elan gorí don. Allah taala ibá muúminor zenne ki Rob, héne Yahud Nasara ar mucríkin ókkol beggúnor Rob ibá. Yahá tok ke zedún makhlukat asé, jami makhlukator Rob híba de, e hotánore elan gorí don, Allah taalar rububiyotore sabit gorón, touhíde rububiyotor elan gorón. Ar fúañti fúañti e Yahud Nasara de mucríkin ókkol itarar uore ziyán muúminin ókkol ze dinor uore asé, e din híyanor uore hítarallá yó ta din híyanor uore solonnán foroz de, lazem de, e hotán tarare elan gorí don. Kiyólla zettót mazé beggúnor Rob, zettót mazé uggúa Allah subhanahu wa taala, zeén niki muúminin ókkolor Rob, tararó Rob, yián hítarar ekkerar ó híyan. Yahud Nasara ókkol itará Allah taalar rububiyotor ekkerar goré, Allah taala Rob de híyan tarár ekkerar goré. Yahá tok ke mucríkine Mokka zin niki accíl, Arobor zin mucríkin accíl, hítara yó Allah taalar touhíde rububiyotor ekkerar gorí accíl. Kuranor zoriya yián sabit de mucríkin ókkol hítara yó touhíde rububiyotor ekkerar gorí accíl. Hítara touhíde uluhiyotor inkar goittó de. Allah taala hítarar Rob de yián tará maintó, mucríkin ókkol itarar dóte yián maintó. Allah itarare banaiyé, Allah itarare hábar faler, Allah itarare maribó. Iín beggún ítara ekkerar goittó. Tóile Yahud Nasara de mucríkin ókkol, tuáñrar ekkerar mozin ó Allah subhanahu wa taala añárar zeén niki Rob, tuáñrar Rob. Tóile beggúnor Rob zettót mazé uggúa, héen óile Allah taala ziyán din diyé, Islam zeén niki, إن الدين عند الله الإسلام, Allar nozdik din mokbul de sirif Islam, Allah taala razi óiye de sirif Islam loiyaré. Tóile din yiánor uore añára zeén niki solir, tuáñrar uore zoruri de din yiánor uore solon. Ziyán zettót mazé beggúnor Rob zettót mazé uggúa, héen óile din ó beggúnor hé ekkán onsa, yián zoruri, yián lazem, héen hoiyére tarare hé hotá buzái don. Ei híyanor hoódde, الله ربنا وربكم. Yar baade 7 nombor jumla óilde, لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. Allah subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore hukum goijjé, tuñí hoói do. Hétab óilde óde Yahud Nasara de mucríkin ókkol beggúnore. Ki hoói do, لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. Añárar amol añáralla, tuáñrar amol tuáñralla. Yáni لنا أعمالنا, yáni لنا جزاء أعمالنا. Añárar amolor bodola añára faiyum. ولكم أعمالكم, yáni ولكم جزاء أعمالكم, tuáñrar amolor jaza, bodola tuáñra faiba. Bála edde bura, ze zendilla amol gore, héndilla bodola diya zaibo. Ezzonor amole ar ezzonore nofa nuksan no dibo. Añárar amal zin asé, ine tuáñrare nofa nuksan no dibo. Tuáñrar amale añárare honokkán nofa nuksan no dibo. Zar zar amolor bodola tarare tarare diya zaibo. Ei jumla ibar ekkán moksod óilde, Yahud Nasara edde mucirikin ókkol itarare hotár uore tombi gorón. Yáni Allah taala ze din nazil goijjé, din diyé, ze córiyot diyé, yíanor uore tuáñra to no solor, yían de tuáñra kobul no goror, tuáñra iman no anor. Tóile no anor de óile, e Allar naformani uore, kufer cirik uore tuáñra zodi kina solor de gile, híanor bodola tuáñra faiba de. Híane añáre hono nuksan no goribo. Ar añára ze din modin solir, añárar bodola, añárar jaza añára faiyum, yíane tuáñrare hono nuksan no dibo. Zar zar amolor bodola tarare tarare diya zaibo. Hían hoiyare, hítarare hotár uore tombi gorón, ekkán moksod yían jumla yían ibar. Ar ekkán moksod óilde boraat zahér gorón, yáni tuáñra ze kufer cirikor uore asó, añára tuáñrar kufer cirik inottún añára bori, añára inottún bori, hían hoiyare boraat zahér gorón, zeén niki Suratul Kafirunor mazé, لكم دينكم ولي دين hoó giyé. Allah taala hoó de, ya Muhammad, tarare hoó de mucirikin ókkolore, لكم دينكم ولي دين. Tuáñrar din tuáñrar, añár din añár. Hían hoiyare zeén niki boraat zahér gora giyé, hoó de ibáyo, لنا أعمالنا ولكم أعمالكم hoiyare ze asé kina hoó, héndilla boraat zahér gorón, ekkán moksod yían. Tóile لنا أعمالنا ولكم أعمالكم, ibar motolob لنا ديننا ولكم دينكم hían. E ayat ibar sombonde, ayator jumla ibar sombonde baze mufassir ókkole hoó de, illa hoó de iba mansukh. Iba Makkar mazé jihador hukum nazil óibar agottún ibar hukum yían accíl. لنا أعمالنا ولكم أعمالكم yían. Jihador hukum aibar age iba nazil óiye Allah taala. Híyar baade Modinar mazé yare zettót mazé jihador hukum nazil óiye, jihador forziyot nazil óiye, héttót mazé ayat ibare ki gora giyé, mansukh gora giyé. Baze mufassir ókkolor koul hían. Ar baze mufassir ókkole hoó de no, iba mansukh no, ibar hukum baki. Ehón hítarar bútore dui forik giyé goi. Ek forike hoó de hondilla, hoó de ayat iba mansukh no, ibar hukum baki asé. Tóile e ayat ibar motolob ki? Hoó de ayat ibar motolob óilde, e Yahud Nasara ókkol, mucirikin ókkol, hítarare e hotán buzái don. Honnán hoilé Allah taala ziyán niki din nazil goijjé, dine hók ziyán niki asé, yían dalailor zoriya tuáñrare buzái diya giyé. Wazeh dalailor zoriya, barahinor zoriya din yían hók de, yían tuáñrare buzái diya giyé. Tuáñrar uore dalail, barahin beggún wazeh ónor baujudiyó zettót mazé tuáñra din yían no manor, tóile yían tuáñra mohoz ekkán zid gorór de, ekkán enad. Zid enad de enad an zettót mazé din yían tuáñra no manor, zettót mazé kobul no gorór, tóile ehón tuáñrare ar dalailor uore hotá hoiyóre honó faida nái. Ehón de asé ki nam hoó, añárar amal de asé añáralla, tuáñrar amal de asé tuáñralla. Añárar amale tuáñrare honó nafá nuksan no dibo, tuáñrar amal híne añárare honó nafá nuksan no dibo. Ehén hoiyóre hoó tarare buzái don, ayat ibar moksod hían. Ar ek forike hoó de, dusra forik zibáye hoó de ayat iba mansukh no hoiyé, hítara hoitó sar de hondilla hoó de ayat ibar de asé moksod, ibar motolob óilde ki hoilé, hoó de iba mansukh no, ibar motolob óilde لا إكراه في الدين ore buzái don. Suratul Bakarar mazé Allah subhanahu wa taala 256 nombor ayator mazé ziyán hoiyé, لا إكراه في الدين, dinor mazé honó zobordosti nái, yián hoiyé de. E hoó de ayat ibar moksod híanore buzái don. Honikore Din kobul goríballa, Islam kobul goríballa zobordosti gorá no zaibo. Dalailor zoriya, barahinor zoriya tuáñrare sabit gorí diya giyé de yián dine hók. Tuáñra uore dalail edde barahin bekkún wazeh. Ehón tuáñra kúci kúci zodi kobul goródde óile thík asé. Zodi kobul no goródde óile tuáñrare zobordosti gorá no zaibo. لا إكراه في الدين. Zobordosti tuáñrare gorá no zaibo. لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. Tuáñrar amol tuáñrar óibo, añárar amol añáralla, tuáñrar amol tuáñralla. Añárar amolor jaza añára faiyum, tuáñrar amolor jaza tuáñra faiba. Tuáñrare zobordosti gorá no zaibo, hóde hé hotá buzái don. Tóile hólasa hotá óilde, mufassirin ókkolor bútore ek forike ibáre, ayat ibáre, jihador ayat loi mansukh hoiyé, ar ek forike hóde mansukh no. Hítara bútore dui forike giyé ói. Mansukh no hóde ítara. Ek forike hóde, ayat ibár hóde motolob óilde, tuáñra dalail edde barahin bekkún wazeh ónor baujud yó, dalailor sáñte yián dine hók de yián zananor baujud yó ze tuáñra no manor, yián tuáñra zitar de enad goródde tuáñra. Hétolla ehón de asé ki nam, tuáñrare dalailor sáñte ar bohós gorí laf nái. Tuáñrare ehón hoói diya zadde hondilla, añárar amol añáralla, tuáñrar amol tuáñralla, zar zar amolor bodola tete faiba. Ar ek forike hóde mansukh no, ibár motolob yián, honnán, dinor mazé zobordosti nái de hotá buzái don, لا إكراه في الدين ore buzái don. Tuáñra ze tuáñra din kobul no gorór, zobordosti gorá no zaibo. Añárar amolor jaza añára faiyum, tuáñrar amolor jaza tuáñra faiba, hóde hé hotá buzái don, ayat ibár moksod yián, motolob yián. Yar baade 8 nombor jumla óilde, لا حجة بيننا وبينكم. Lofze hujjat de mane asé, hujjat ibá ek mane óilde dolil. Hujjator ekkán mane óilde dolil, ar ekkán mane óilde bohós mubahasa gorón, zogora gorón. Ziyánore Arobittú Arobir mazé oinno lofz loi husumot hoó za, jidal hoó za. Yiántu dusra mane hé murad. Dolilor mane murad no, yián bohós mubahasa gorón, zogora gorón, mane hé murad. Allah subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hukum goijjé, tuñí hoói do, e Yahud Nasara ókkolore, mushrikin ókkolore tuñí hoói do, لا حجة بيننا وبينكم. Añárar de tuáñrar dormiyanor mazé honó ekkán bohós mubahasa no óibo, honó zogora no óibo. لا خصومة ولا جدال. Hé mana. E ayat ibár sombonde yó mufassirin keram ókkolor duwá koul. Uggwá koul óilde hóde ayat ibá mansukh, ayate jihad loiyaré, yáni jihador hukum nazil óibar age hukum yián accíl de, لا حجة بيننا وبينكم yián. Zettómma jihador hukum aigiyé goi, yar baade yián mansukh ói giyé goi. لا حجة بيننا وبينكم hóde yián mansukh ói giyé goi. Uggwá koul ibá. Dusra koul óilde hóde mansukh no, ibár hukum baki asé. To hukum baki táile ibár motolob ki óibo? Héttomma hoó zaibo de, ibár motolob óilde, dalail edde barahinor zoriya zettómma de dine hók yián wazeh ói giyé goi. Tuáñrare saf saf gorí boyan gorí diya giyé. Dalail edde barahin loiyaré e dine hók yián wazeh ónor baujud yó tuáñra iman no anódde, tuáñra kobul no goródde, yián mohós ekkán enador bena uore, zidor bena uore. To zettómma tuáñra zidor mazé aigiyé goi, enador mazé aigiyé goi, tóile tuáñrar loi ar bohós mubahasa gorí ar honó faida nái, tuáñrar loi zogora gorí ar honó faida nái. Tuáñra bohós mubahasa goittó sailé yó, tuáñra añárar loi zogora goittó sailé yó, añára zogora goríbolla toiyar nái. E híyanore hóde لا حجة بيننا وبينكم. Yar baade 9 nombor adde 10 nombor jumla óilde, الله يجمع بيننا وإليه المصير. 9 nombor jumla óilde, الله يجمع بيننا, 10 nombor jumla óilde, وإليه المصير. Allah subhanahu wa taala hukum goijjé Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore, tuñí hoói do. Tóile Rasulullah sallallahu alaihi wasallame Allar amor loi hoói der ki hoór, الله يجمع بيننا, de Allah taala añára beggúnore joma goríbo. Tuáñrar adde añárare beggúnore Allah taala joma goríbo, وإليه المصير. Sirif Allar híkka beggúnottú louta foribó, mosir hóde loutanor zaga. Loutanor zaga óilde sirif Allar dorbar. Toi joma goríbo hóde louta foribó hóde yomul kiyama. Motolob óilde, zettómma de insán ókkol moronor baade ar mottó Allah taala dubara zinda goríbou. Tóile héttor mazé insán inottú louta foribóu de sirif Allar ikká. Ar honó zaga nái loutíbolla. Ei héttor mazé, zettór mazé louti ar beggún zaibóu insán Allar dorbaror mazé, e mahcoror mazé, moidane mahcoror mazé Allah subhanahu wa taala beggúnoré joma goríbou. Héçe Allar etaat goijjé de híino, Allar naformani goijjé de híino, bála de bura, mumin ókkol, kuffar ókkol, Yahud Nasara zedún asé, beggúnoré Allah taala joma goríbou. Ei joma gorí ar asé kena Allah taala héçe faisala goríbou. Har hondilla amol accíl duniyar mazé, híinor Allah taala bodola dibou. Bála mazé bála amolor mazé bála bodola, bura amolor mazé bura amolor mazé bura bodola. Beggúnoré asé bodola diya zaibou. Ei híyanore hoó de الله يجمع بيننا وإليه المصير. Allah taala añára beggúnoré joma goríbou. Sirif Allar ikká beggúnottú louti za foribóu. Ei jumla inor mazé e kuffar mucrekin ókkolla, Yahud Nasara ókkolla buli aré wazeh toror waid boyan gorá giyé, yián ekkán wazeh waid. Yáni, tuáñra to ehón din kobul no gorór, tuáñra zid gorí aré, enad gorí aré, asé kena hoó, zidar de enad loi aré, tuáñra ki no gorór? Din kobul no gorór, iman no anór. Halake tuáñralla buli aré dolail de borahín beggún wazeh óiye goi. Kúllum kúla dolail zoriya tuáñra zani faijjó, tuáñra zanai diya giyé de yián dine hók de yián. Toi zidar de enad loi aré de tuáñra de din kobul no gorór, tuáñra Allar hukum no manór, Allar dinoré kobul no gorór. Tóile tuáñra hotá andaz yad raikkó de, tuáñrattú moronor baade hámaha louti ar Allar dorbarot za foribóu, Allah taala beggúnoré joma goríbou, héçe de asé kena hoó, tuáñrar amolor bodola diya zaibou, hone hondilla amol goijjé, híyanor faisala óibou. Toi tuáñrattú yiánor dhor nái né, héen hoiyaré, hítararé de asé wazeh toror domki don moksod, e الله يجمع بيننا وإليه المصير hoiyaré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.